Medo gbe na mi tɔxɛ egbea hã le eƒe yeye si ke me mídze eye mele miaƒe ŋkume gaƒoƒo ya me be mado eƒe yeye ƒe dzɔgbɔnyui ɖe mia dometɔ ɖe sia ɖe. Mi ame siwo tsɔa miaƒe ɣeyiɣiwo eye mienɔa du kple mí le nyanyuia sese me. Mawu neyra mi. Mebia lãmesẽ na mia katã le ƒe yeye si ke me mídze ya. Abe leke wònye enyagbe ye mígblɔna le ƒe ɖe sia ɖe ƒe gɔmedzedze la, eya ta ye hã gbalẽ gblɔm na mi ɖo. Eye menya be Mawu ya la, ŋugbe si wòdo la, mele dzi da ge o. Nenye be nyateƒee míawo katã míetrɔ ɖe ŋuti le nyateƒe me. Medo gbe na mi keŋ. Eƒe yeye ƒe dzɔgbonyui na mi. Akpe eve, akpe eve blaeve vɔ atɔ̃ ya. Nedze dzi na mi mia dometɔ ɖe sia ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mia nɔvi Yesu nyo woyram Mawu lolo avɔadziɖola ƒe gbe mi gale sesem le gaƒoƒo ya me. Eye wònye dzidzɔ gã ɖe na nye hã be manɔ mia gbɔ le ɣeyiɣi siawo me. Aƒetɔ ƒe dɔ ye. Ke míaƒe Mawu ƒe nya egbetɔ le gbɔgblɔ na mí be eƒe ta ya gbɔgblɔ bena menye eƒetrɔ ƒe enya ye o. Menye eƒetrɔ ƒe nya ye o. Ke boŋ metrɔ menyae. Menye ƒetrɔ ƒe nya ye o. Ke boŋ metrɔ ƒe enyae. Menye ƒetrɔ ƒe nya gblɔm mi le o, ke boŋ tɔtrɔ ame ƒe tɔtrɔ ƒe nyae ye nye esia gblɔm mi le. Menye ƒe yeye ƒe enyae o, ke boŋ agbe yeye ƒe enyae wònye. Menye eƒe yeye ƒe nyae o, ke boŋ agbe yeye ƒe nyae. Haleluya. Elabe míenya be le Mawu ƒe ŋugbedodowo me la, Mawu gblɔna be yeawɔ nu yeye ɖe le míaƒe agbe me. Eye Mawu megblɔ le Bible me alo Biblia me kpɔ gbeɖe bena yeawɔ míaƒe ƒewo yeye ao, megblɔ nenema o. Eya ta míakudo míayi ɖe Yesaya ƒe agbalẽ eta bla ene vɔtɔ atɔ ʋli tso kpukpui wuiatɔa va yi ɖe blaeve vɔ ɖekɛa faa. Vɔ le le wuiatɔa tsɔ yi ɖe blaeve vɔ ɖekɛa me la, míenɔ te ɖe kpukpui wuiasiɖekɛa dzi. Eya ta magblɔ be míaxlẽ eh, Yesaya ƒe agbalẽ eta blaene vɔ etɔ̃ kpukpui ame wuiasiɖekɛ. Afi ma míle xexlẽ le bena, kpɔ ɖa, mele nu yeye wɔ ge. Ele enu dom ɖa xoxo. Miedze sii oa? Mana mɔ tata naɖo egbe dzi, eye tɔsisiwo nado na nado gbegbe naɖo gbegbe. Aleluya. Praise the Lord. Nɔvi lɔlɔtɔwo, eʋegbeselawo, meka ɖe edzi be Mile kplim le gaƒoƒo ya me bena mía kpli wò la, míate ŋu agase Mawu ƒe nyanyui siawo. Abe ale si ke megblɔe do ŋgɔ enea, eye le Biblia xexlẽ ya me le Yesaya ƒe agbalẽ eta blaene vɔ etɔ̃ ya me la, Kpukpui ame asiɖekea le gbɔgblɔ na mí bena, Haleluya! Bena, kpɔ ɖa, mele enu yeye aɖe wɔ ge, alo mele nu yeye aɖe wɔm, eye enu yeye sia la, edo mo ɖa xoxo vɔ. Ke edze be enu yeye ke do mo ɖa la, edze be ewo ke ye Mawu le nya ya gblɔ na le gaƒoƒo ya me. Le eƒe ya ƒe gɔmedzedze me la, menye ƒea ye Mawu le wɔwɔm yeye Ao, ke boŋ enu ɖe Mawu le wɔwɔ ge yeye le agbezãwo me, le mía amewo katã ƒe agbezã me, vevietɔ ame siwo xɔe dzi se ƒe agbe me. Mawu tsɔ ŋugbedodo ya le na wo nu le ƒe ya ƒe gɔmedzedze ya me egbe be eƒe 2025 ya la nanye ŋkuɖodzi ƒe ɖe na wò ke ala kpɔ Mawu ƒe enu yeye kee wòɖo be yeawɔ le agbewò me, wòɖo be yeawɔ le míaƒe agbe me. Míawo ke nye yeƒe subɔlawo. Eya ta nɔvi, medi be nàlé to ɖe nya ya ŋuti nyuie ne gɔmesese nesu asiwò. Haleluya. Nu ka gblɔm mele o? Nu ka Mawu ƒe nya di be yeagblɔ na wò? Megblɔ be menye ƒetrɔ ƒe nya ye o. Eƒe trɔ alo ƒe yeye va menye ƒe nya ye o. Ke boŋ ame natrɔ yeye ƒe nya ye. Ame natrɔ ƒe nya ye. Nɔvi, nyateƒee ame sia ame le ƒe ya ƒe gɔmedzedze ya. Wo wodo gbe ɖa ɖe wodo gbe ɖa ɖi ɖa wo hã ƒe haviwo. Ame sia ame tɔxɛtɔxɛ nye hã mewɔe. Eye wònye etrɔ zi abe ekɔnu ye wònye mi wɔna eƒe sia ƒe ke ye mi dze ƒe yeye bubu me. Vɔ biabia menɔna mía si be míate ŋu ade ŋugble tso ŋuti bena menye eƒe trɔ ƒe nya ye oa, alo menye eƒe yeye ƒe nya ye o, ke tɔtrɔ ƒe nya ye, eye ame zuzu yeye ƒe nya ye. Eya ye gblɔ Mawu le na mí le yeƒe enya me le afi ya. Le Yesaya ƒe agbalẽ me, eta blaene-vɔ-etɔ̃ kpukpui wuiasiekɛa, mekpɔ wò be nàxlẽ eta eta blaene-vɔ-etɔ̃ ya kpukpui wuiatɔ̃ alo tso kpukpui wuiene va yi ɖe blaeve-vɔ-ɖekɛa, ne nàkpɔ e, etometia ŋutɔ ke le nya ya katã me la, eye nàkpɔ be etometia ƒe nya katã la, ele kpukpui wuiasiekɛa me. Elabe enuwo enu mawo ke nye ŋusẽkatãtɔ la ye le gbɔgblɔ na wò egbe le ƒe yeye ya ƒe gɔmedzedze me bena yeɖoe be yeawɔ nuɖe le wò ke nye eƒe dukɔ ƒe agbe me. Vɔ edi be nànya be menye be eƒe trɔ ƒe nya ye o, menye eƒe yeye ƒe nya ye o, ke ye nya ke nye nya ye nye be ewò ke nye ame ke Mawu ŋutɔ wɔ ɖe eƒe nɔnɔme nu la, edi be tɔtrɔ ɖe neva gbezãwo me. Edi be enu yeye ɖe nedzɔ ɖe neva gbɔ eme le agbezãwo me na eya ƒe ŋutikɔkɔe. Eya ta le gbɔgblɔ bena, Haleluya. Kpɔ ɖa, ebe nàkpɔ ɖa. Ale kpɔma, ale ate ŋu kpɔ nu yeye ke Mawu di be yeawɔ le agbewò me le le eƒe le egbe ya mea. Mawu di be ewò amegbetɔ ke le eƒe gbe sẽ gaƒo ya me la, edi be tɔtrɔ nava gbezã me na wò. Eye ewòe la wò tiatia ya egbe bena tɔtrɔ nate va eƒe agbe me. Mawu di be enu yeye ɖe ne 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 dzɔ le agbewò me, ne mia le agbewò me hena yeƒe ŋutikɔkɔe, ne wòanya be ènye yeƒe subɔla nyateƒetɔ. Eya ta nya ya le vava na wò bena ɖe menye eƒe trɔ ƒe nya ye o, eye menye eƒe yeye ƒe nya ye o, ke boŋ tɔtrɔ ƒe nya ye, ke boŋ agbe yeye dze gɔme ƒe nya ye. Hallelujah. Praise the Lord. Eya ta nɔvinye, medi be nàse nya ya gɔme nyuie ale be nàtsɔ tɔwò le me fifia elabe wò ye Mawu le nu ƒom na. Wò Mawu le gbeƒã ya ɖem na. Ewò ke le to dzi le nya ya sem gaƒoƒo ya me. Hallelujah. Edzɔna dzi nam bena Mawu ɖea nyawo tsɔ fia mi lekea bena miate ŋu ame kple miawo hã bena domenyinu si ke le Mawu ƒe ŋugbedodo me la nanye miawo hã tɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Biabia le kpukpuia me bena ebe ɖe mi dze sia, ɖe mi kpɔea? Ɖe mikpɔ nu si ke nye nu yeye ke Mawu le wɔwɔ gea? Le ƒe ya ƒe yeye ƒe gɔmedzedze la, ame geɖewo le enu wuwo me kpɔm eye ame geɖewo di woatrɔ nu geɖewo le woƒe nɔƒewo, le woƒe aƒewo me wo. Vɔ menye nya ye ma o. Nya si ke nye nya egbe na wò le ƒe ya ƒe gɔmedzedze la, alo le ƒe trɔ ya la, alo le ƒe yeyea me la, ye nye be ewò na wò ame nàtrɔ. Nàtrɔ le wò nɔnɔme xoxoa me ayi ɖe nɔnɔme yeyea me. Si ke nye be Mawu ate ŋu wɔ nu yeye ɖe le agbezãwo me. Eya ta le biabia wò be, ele mía bia be ɖe, ɖe mí mele kpɔm oa? Nu yeye ke be yeawɔ ɖe, ɖe ele kpɔma? Hallelujah. Ɖe ele kpɔma? Amen. Elabe eɖo la kpɔe. Eɖo la kpɔe. Eye wòle vevie be nàkpɔe. Ye ta Biblia hehe na mí bena, kpɔ ɖa, ebe kpɔ ɖa, mele nu yeye wɔm alo mele nu yeye wɔ ge. English gblɔ bena, I, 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 I will do a new things. Or see, I am doing a new thing. Ewɔ be yele nu yeye ɖe wɔm. Kpɔ, see, kpɔe ɖa. I am doing a new thing. Now it is spring up. Do not perceive it. I am making a, a way in the wilderness and the streams in the wasteland. Hallelujah. Mawu le gbɔgblɔm be yele nu yeye ɖe wɔm egbe le wò yeƒe dɔla ƒe agbe me le wò ke le subɔm le nyateƒe me la ƒe agbe me eye wòdi be nàkpɔ nu si ke nye nu yeye ke wɔm yele le agbowò me bena nàkpɔe nàdze sii eye nànɔ eme. Ne ate nàte ŋu akpɔ be eƒe ye ke me dze la, menye ƒe yeyea ƒe nya ye o. Alo eƒe ke trɔ la menye ƒe trɔ ƒe nya ye o. Ke boŋ ye ŋutɔ ƒe tɔtrɔ, ye ŋutɔ ƒe eyeyewɔwɔ ye eƒe nya ye. Ye gblɔm Aƒetɔ le na ye. Eye gblɔ be mana mɔ tata na do ɖe egbe dzi. Fi ke mɔ mele o la, aƒetɔ be yeata mɔ ɖe afi ma na wò. Enu yeyeawoe ma. Afi ke kpoƒe le la, aƒetɔ be Mawu be yeana be wòasɔ. Hallelujah. Afi ke gametiwo le la, ebe yeaŋe wo ɖi ɖa na wo. Afi ke akɔbligbowo le la, agba wo. Eye nu si ke nye tɔwò la le ƒe ya mea, eye menye ƒea ƒe nya ye o, ke boŋ Mawu ƒe etɔtrɔ ƒe nyae la, ke nana be nanya bena ele ava me le eƒe agbe me. Fi ke tɔsisiwo me le la, abe yana be tɔsisiwo le ado ɖe gama. Hallelujah. Vɔ edze be nakpɔe. Praise the Lord. Ne mi ɖe dzɔ dzɔ Hiob ƒe agbalẽ me. Hiob ƒe agbalẽ le gbɔgblɔ na mi be. Eta blaene vɔ eta blaene vɔ ve. Hiob eta blaene vɔ ve. Kpukpui evelia tsɔe ɖe ame atɔ̃lia me. Eye Hiob le gbɔgblɔ bena, azɔ menyae be ate ŋu awɔ nuwo katã. Haleluya! Mawu di be nànyae be ɖe ye ya yeate ŋu awɔ nuwo katã. Eye nu kewo katã yeate wɔ la, enye nu yeyewo ke la va me le agbewò me. Praise the Lord. Nɔvinye. Esi nu esi eye nu si nèdo ɖo la mesesẽ na wò akpa o. Ŋugbe ke Mawu do be yeawɔ nu yeye le agbewò me la mesesẽ nɛ akpa o. Ele awɔe. Vɔ edi be nàkpɔe ne nàdo dzesi be Mawue le wɔm le yeƒe agbe me. Eya ta megblɔ be menye ƒe yeyea ƒe nya ye o, menye ƒe trɔ ƒe nya ye o, ke boŋ Mawu ƒe nu si ke wɔ ge wòlea to eƒe nya mea, eye wòatrɔ la, atrɔ, yeatrɔ agbe na wò na agbe ye nɔnɔ la, yeƒe nya ye se nèle gaƒoƒo ya me. Eye ko ya la gblɔ be ƒe yeyea, eƒea dze dzi na yi. Eƒea me nyo na yi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Eyi dzi gblɔ be ameka tsɔ ameka tsɔa enumanyamanya tsɔa aɖaŋuɖeɖe dzia? Ameka la tsɔ enumanyamanya tsɔ aɖaŋuɖeɖe dzi o? Nɔvinye, Mawu le gbɔgblɔ be ɖe eɖo la nya nu ƒe ya me. Sidzedze la su asiwò ye nàkpɔ nu ke nye nu yeye ke wɔ ge ne ye le. Vɔ hafi Mawu be yeawɔe la, enye be wò ya la trɔ Eɖo la trɔ. Menye ƒe trɔ ƒe nya ye o. Ewòe la trɔ. Mawu be yeawɔ nu yeye. Menye ƒe yeye ƒe nya ye o. Ewò ƒe agbe me be yeawɔ nu yeyea le. Eya ta eɖo la kpɔe. Eye edze be nàgbe wò nyawo. Nàgbe wò nyawo. Eye nàgblɔ be nya siwo yegblɔ la, yemese wo gɔme kura o. Kple nu siwo kɔ wu wò la, yee nèsusu ɖe tame. Eya ta eɖo la gblɔ le Mawu bena, wogblɔ nya le ŋuti ye ta ese, azɔ ye ŋutɔ ekpɔe kple yeƒe ŋku. Wogblɔ nya le Mawu ŋuti ta nèse, abe leke ye Hiob ƒe agbalẽ ta blaene vɔ evea kpukpui ame atɔ̃a le gbɔgblɔ na mí nene, be wogblɔ nya le ŋuwò mese, ke azɔ la nye ŋkuwo kpɔ wokpɔ wò, nye ŋkuwo kpɔ wò. Nɔvinye, Hiob kpɔ Mawu kple ŋku kple ŋku ya. Nu siwo Mawu wɔ le eƒe agbe me la, ye ɖe Mawu ƒe nyenyea fiae eye wòkpɔ Mawu to nuawo me. Mawu be yeawɔ nu yeye le agbezãwo me, nɔvinye. Eya ta megblɔ be, megbɔgblɔ na wò be menye eƒe trɔ me nya ye nya o. Ke nu si ke nye nya la, ye nye be wò ya nàtrɔ. Trɔ le agbe xoxo ke nɔa le la, trɔ le eyome. Ne nàtrɔ ɖe Mawu ŋu. Ne Mawu ƒe nu si ke wògblɔ be yeawɔ nu yeye le agbewò me la, eye menye eƒe yeye ƒe nya ye o la, ne Mawu newɔ nu yeye le agbezãwo me, be afi ke ye nye eh, gbedadaƒo la, wonaɖe mɔ to afi ma le agbewò me. Afi si ke nuwo matɔ mia le kpɔ gbeɖe o la, Mawu nade tsi anyigba le fi ma ne na mia le agbewò me. Ye nu yeye siawo ye Mawu di be yeawɔ. Ye di be nàkpɔe kple wò ŋku. Abe leke Hiob gblɔ ene bena wogblɔ nya le Mawu, wogblɔ nya le eŋu tsa ese. Azɔ ye ŋutɔe kpɔe kple yeƒe ŋkuwo. Mawu di be nàkpɔ ye kple yeƒe ye wò ŋutɔ ƒe ŋkuwo loo. Nɔvinye, meka ɖe edzi be èse nyagbe nyui siawo ke tso Mawu gbɔ na nye kpli wò egbea le ƒe ya ƒe gɔmedzedzea me. Ne èsee hã wò nàmee na nɔviwòwo, elabe Mawu ƒe agbe nya nyui yea bena ate ŋu atrɔ nu ɖe le agbewò me. Menye wòe la trɔ nu ɖe le agbewò ŋu o, Mawue la trɔe. Vɔ edze be aɖe asi ɖokuiwò hena Mawua. Ne Mawua ŋutɔ kee nye agbe le mewò la, na dzra ɖo ye ŋutɔ ƒe agbe ke tsɔ de mewò eye bena enu yeyewo nasɔ gbɔ le eme eye tɔtrɔ nanɔ nye agbewò tɔ ne nàtrɔ ɖe Mawu ŋuti blibo. Nu siwo me nènɔ va yi ƒe xoxoa me la, enu tso vɔ. Eya ta Biblia gblɔ be nu xoxowo nu va yi, azɔ nuwo katã trɔ zi yeye. Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia eta eta e, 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 Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta wui a Wuiadre kpukpui ame atɔ̃e ma. Nàxlẽ ŋutɔ nàxlẽ le afi ma. Nànya be nya mae Mawu le gbɔgblɔm be nu xoxo nu va yi. 2024 alo ƒe akpe eve blaeve-vɔ-enea la magatrɔ va kpɔ gbeɖe o. Eya ta mègana be ewò la nàgblɔ be yekpɔ ablɔɖe vɔ eye ka la ganɔ afɔ kple alɔ na wò o. Elabena Biblia gblɔ na mí bena amenuveve wotsɔ amenuveve wotsɔ ɖe mí to Yesu dzi. Si míekpɔ Yesu la, ablɔɖevi mí zu. Amenuveve amenuveve wotsɔ ɖe mí tsɔ to Aƒetɔ Kristo dzi. Esi míekpɔ Yesu Kristoa la, mítrɔ zu ablɔɖevi. Nɔvinye, egbɔ wodzina ha ɖe tsã bena Abosam wo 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 ŋusẽ vɔ woɖu dziwò le Kalvari. Yesu ƒe amenuveve ŋu la, ye ŋe nye kɔkutiwo ɖa. Abosam ka ka si nèdem la, eka mawo tso. Ne Abosam de ka wò la, eka mawo tso le ŋutiwò eye nye nu yeye ke mawo le wɔ gbe ɖe agbewò me. Nɔvinye, ne ka wo wotso ka, ne wode ka wò lekea, wobla wò, wobla wò, wobla wò, ebla ka, wobla wò vɔe. Ye wobla wɔ tso ka ɖe le tiwo ɖi. Ne ka gba le alɔ ya nɔ la, ke le nya be eka mo etso abosam abosam gba gba yi wa yi le le onu be agatrɔ bla ka ke. Vɔ ne ka tso la, eɖo la ge le asiwò kekem eye eka ma ganɔ asi na wò. Nɔvinye, ese gɔme ɖo. Ye woyɔ ame be ablɔ ɖevi loo. Eye Mawu awɔ nu yi le agbewò me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpe be ese nya siawo gɔme eye Mawu ayra to me loo. Yeƒe nya ye nye sia to tso True Forgiveness Mission, Australia. Mawu neyra wò be ese nya nyui siawo loo. Bubu fia nenɔ kpli wò tso mavɔ yi ɖe mavɔ me le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyra wò ame ɖe. Amen.